Nag-imbag ko na yun, apo kang kanayon iti biyag tayo. Arod iti dahil manin na kanito. Ito garod rambakan. Kang kanayon iti kiniimbag ni Apo Diyos. Kabiyaman unay. Iti Diyos nga ama na apo tayo nga Jesus. Isu nga mangpenpennet kada tayo iti ragto. Mangpenpennet kada tayo iti talna. Isu ti mga aywan kada tayo nga kang kanayon. Isu nga rebeng lang. Isu na ti mapadayawan. Isu na ti maitanto. Inaramid na tayo ni Apo Diyos nga sangsangayan. Pinagbalin na tayo anak na. Kagunana na tayo iti tagapagmana. Iti pagarian ni Apo Diyos. Kat babaen kakabsat iti panagtalina tayo iti pamati. Iti panagtalat tayo nga kanayon kinkuha na. Inkariti Diyos. Nga peneken na tayo. Ipaay na kada tayo. Iti aglaplatusanan nga inanama iti biyag tayo. At mabalinan tayo iti natibker. Napigsa nga mga sarangat. Anyaman nga pada si tibiyag. Pati Diyos ti mga ipaay nga kanayon kada tayo iti baligi. So na-bless na unay. Kada kita nga kankanta. Pakaitantanukan ni Apo Diyos. Naburak iti amin nga puwersa iti sipnget. Ket adda tayo ti waya-waya nga dayaw kini Apo manen iti daytoy nga kanito. Amen? Praise God. Ang talino tayo garod kakabsat iti pamati. Ket itud ko kinkuana ti amin nga pamadayaw italot ko kinkuana daytoy nga panakaaramat ko manen tatta kasi ti panakabalin na nagapu kinkuana awan kanya no di ket amin kini Apo Dios. So yaman unay kini Apo Dios kakabsat. In regalo na kada tayo ni Jesus Christ. Diyan ko na Colossians chapter 2 verse 10. In Christ, we are complete. Once nga inawat tayo na iti parabor, iti Diyos, nga iso ni Apo tayo nga Jesus, kompleto ka nun, iti biyag tayo. In declare iti Diyos kaapsat, kompleton iti biyag tayo. Gamin ko na Colossians chapter 2 verse 9, for in Christ dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. Adakin kwa na amin, kini Kristo, adakin kwa na ti sibubukal na kina Diyos. Kat gapo, tayong regalo iti Diyos kada tayo ni Jesus Christ, inawat tayo iti biyag tayo, pabaan iti panamati tayo kinkwana, iti panangaklon tayo iti kinkwana, diyo ko natin, when Apo, agyaman ak ti parabor mo, kayso ni Apo Jesus, sinubut na manipod iti lutot iti basol, indaton na ti biyag na, inparupok na iti dara na, mamati ak unay, kat apresyaran ka, agtalagkatin ka, dipendarakin ka, manginanama at makanayon ka rin iti nga saom, nagapukin ni Kristo, nagbalinak na nalintag, nagbalinak na nasantuan, iti matang mo, kat kaputay nawat ko isuna, ada kanyak ti panakabalin, Apo, nga mga ramit iti aming nga pagayatam iti biyag ko. So Apo Diyos, si kagarod, iti tantanok ko, digay kakabsat iti way nga, mapanpanagnagan tayo, nga ni Kristo, kat ada kada tayo, kat kompleton iti biyag tayo. Nag-imbag dayto nga damag kakabsat, dayto lang iti wagas, iti pakaisalakanan. Hindi Wednesday kakabsat, napanak na nga sa baijay Nueva Ecija, napanak iti may isang lugar nga putong nga lugar. Ginundawayak iti nangas kasaba iti dayta nga lugar ket daytoy ipagbagak daytoy nga dalan iti pakaisalakanan nga isu ni Kristo. Ket kastalaunay nga na-bless dagitoy nga tattao nga nakadengeg iti wagas iti pakaisalakanan nga isumot lang iti nawat da. Isumot lang iti maganda ket na-bless da nga naman pay sigud nga maganda. Adda iti parabol iti Dios iti kanito nga magaganda yung nga kanayon iti sa una. Iti nag-imbag nga damag, di kinaimbag ni Apo Dios iti biyag tayo. Ket amoy ko na da lumabalbalin agsubli ka kumaiti mabiit. Ngam kita pigbiyahe na ket nagpaot. Abutan na ti 7 hanggang 8 nga oras diretso pwede nga pabiyahe ngam. Ma-bless ka nga talaga kada kiti kakabsat nga makitam nga kaskada tayo kakabsat kag may maysa nga agtalinaed nga mga apresyar kini Apo Dios nga mangmangted nga kanayon kada tayo mangpenpenep kada tayo iti rag-o mangpenpenep kada tayo iti talna okay na nga kanayon iti aglaplapusanan nga inanama sa awan garod iti pagkurangan tayo kakabsat nga daki ni Kristo umanayan ni Jesus Christ kompleton iti biyag tayo naglawag iti sa ti Dios kakabsat in Christ we are complete. Lukas sa kulang, iti kinapigsa, adating kan ni Kristo mapagdapgapuan iti kinapigsa. Lukas sa kulang, iti panakaagas, adating kan ni Kristo na mangmangted iti panakaagas. Isu iti paggapgapuan iti panakaagas. Anyaman iti kasapulam iti biyag, kasapulam iti panakasulbar iti problema, kasapulam iti wagas no niya di aramidam iti biyag, adating ka ni Kristo nga mangititad iti amin nga wagas uno papuspusan iti biyag. So, once nga addan ni Kristo kada tayo, kat amu tayo kakabsat nga addan ni Kristo kada tayo, inawat tayo isuna iti biyag tayo, kat kuna na kompleton iti biyag tayo. Awanan garod iti kurang na
Namin, no anyaman iti kasapulan tayo iti biyag. Amin nga rapakap tayo nga nag-iimbag nga kayat tayo nga mapasama iti biyag tayo. Kat adda amin ang kada tayo, gaput adda kada tayo ni Kristo. Numan pay nga nakita iti physical nga mata tayo nga inkari ti Diyos. Ti sumarunong aldaw na iimbag. Iti pagbanagan tayo, gaput adda kada tayo ni Kristo. No kasapulam iti panakaagas adda king ka. Kanayon nga ayos iti panakaagas. Kasapulam iti waya-waya, kasapulam iti panakaisalakan, kasapulam iti aglaplapusan nga bendisyon, adda king ka ni Kristo nga mangpatpataod iti su amin nakita ti bendisyon. Ako na iti libro iti Ephesians chapter 1 verse 3. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us. Past tense kakabsat na inpainan, kada tayo nga namati ko na inawat tayo ni Apo Jesus, nagtalag tayo kinuha na who hath blessed us with all spiritual blessings and heavenly places in Christ. So all spiritual blessings and heavenly places in Christ. Kat gapo tayo nawat tayo ni Kristo, amin nga na spiritual nga bendisyon, adda kini Kristo, adda kada tayo ni Kristo, adda kada tayo mag-amin na nakita tini spiritual nga bendisyon. Kat indeklara iti Biblia, in Christ we are complete. For in Him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. Kat isulang iti wagas, inted iti Diyos, nagan nga pakaisalakanan, amin tayo kakabsat ko na di Acts chapter 4 verse 12. For there is none other name given among men whereby we must be saved. Babaan kinapu tayo nga Jesus. Kat isulang ito'y kakabsat, iti gapu nga nagbalin tayo nga anak iti Diyos. Datayo garod, dagiti tagapagmana, iti pagarian ni Apo Diyos. Kat kaya't iti Diyos nagtalinaad tayo, iti pamati iti dayto. Agtalinaad tayo, iti kapanunutan nga datayo kat anak ni Apo Diyos. Gapu tayo nawat tayo ni Apo Jesus. Kasto iti ko na iti libro ni Galatians chapter 3 verse 26. For you are all children of God by faith in Jesus Christ. Dayta kakabsat iti sao iti Diyos. Nagbalin tayo nga anak iti Diyos. Babaan iti pamati ni Kristo Jesus. So mabalin tayo garod nga ideklara nga datayo ket anak iti Diyos. Sigud nga anak na tayo ni Apo Diyos. Ngem gapo iti basol na isina tayo. Ngem gapo ti ayat iti Diyos. Inlapunos na tintiro nga lubong ko na Titus chapter 2 verse 11. For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men. In paayan iti Diyos iti ayat na kada tayo. Inlapunos ng kada tayo aming nga tao. Kat gapo ta inawat tayo daytoy nga ayat iti Diyos. Daytoy nga parabor iti Diyos nga isu ni Kristo. Inawat tayo iti biyag tayo. Kuna na nagbalin tayo nga anak iti Diyos. Kat nagbanagan nga kompleto iti biyag tayo. Datayo dagiti na isang sangayan na aramid iti Diyos. So awanan iti rason nga umatras tayo pay iti pamati. Awanan iti rason na saan tayo magdayaw no digat kuna tayo apoy tantanok ka. Idaydayaw ka. Inaramid na Apo na isang sangayan. Nakaskas daw. Apo Diyos ti aramid mo. Kahit nakaskas daw. So garod kakabsat iti dito nga rabi. Kahit kuman at paganadalan tayo. Kahit may papan iti panang bigbig. Wano panang aklon. Iti kinapatid mo. Wano kinabalor mo. Ngamin kakabsat numaminsan. Ibasar tayo iti kinabalor tayo. No kasano iti panang trato iti tao kada tayo. No kasano kangato iti adal tayo, kaya no kasano kaadu iti gamang apinundar tayo. But the problem is, if you are getting your value on how people treat you, ngam inton guraan da ka, inton padaksan da ka, you are going to feel devalued. Di palagrik ng tun kat awan ti kwenta. So nugun udam iti kinapatid mo, no kinabalor mo, no kasano iti panang trato iti tao kin ka, ngam inton guraan da ka, inton padaksan da ka, iti palagrik ng tun kat awan iti balor mo. Ken kastamat no ibasar mo, iti kinabalor mo, no kasano iti kaadu iti gamang apinundar mo, ngam inton napukaw da, iti palagrik ng tun kat awan iti balor mo. Ngam da iti tulbot kakapsat, your value should be based solely on the fact that you are a child of the Most High God, the Creator of the universe. Anyaman iti panang trato iti tao kin ka, ket saan da ang mabaliwan iti kinabalor mo. Anyaman iti aramiden da, anyaman iti bagada kin sa uwenda, ket saan da ang may pababa iti kinabalor mo. Your value comes from your Creator.
God breathed His life into you. Na isang sangayan ka nga tao. Awan iti kastin ka. So ti Diyos inaramid na ka nga na isang sangayan ka. Una na abdaan ka pa'y itinapatag nga dara na agay ayos kadagiti urak mo. Nga mamuyo kakabsat ni Satanas, kayat na nga isaksik diti panunot tayo, nga awan iti kwenta tayo. Kayat na nga isaksik diti panunot tayo, nga awan iti patag tayo, awan iti balur tayo. Kayat na nga ikumparam iti biyag mo iti sabali, tapno ti panagritnam iti bagim, class B, uno class C. But God calls you a masterpiece. You are one of a kind. Na isang sangayan ka nga tao, awan iti kas iti fingerprint mo. Adaan ka itinapintas nga itsura. Una na, there will never be another you. You have been fearfully and wonderfully made. So dahil sangayan ka, tinakaskas daw ka nga aramid iti Diyos. So dahil di kakabsat iti kayat iti Diyos nga, talinaad iti panunod tayo nga, bigbigan tayo, aklunan tayo, iti makuna nga kinapatag tayo, iti kinabalor tayo, nga saan tayo lang, ordinary na tao. Dudigat na isang sangayan tayo, gaputa tinangaramid ka na tayo kat ti Diyos ka man nakabalin amin. Pinaraswa na tayo nga na isang sangayan. Nakaskas daw. Gaputa ti aramid iti Diyos kat nakaskas daw. So, nakaskas daw na tao. Gaputa ti aramid iti Diyos kat nakaskas daw. So, awanan ka rin iti rason nga saan nga agtalinaan iti pamati. Iti Diyos dinamili na manipod iti tapot. Inpuyot na iti agungko ti angas ti biyag. Nagbalinak nga kararuwa nga si bibiyag. Apresyaran ka, Apo. Siga ti pagdibendarak, siga ti pagtalkak, Apo Diyos, adda ka, ingkabil nak dito'y lubong, kat saan nak lang, basta ingkabil dito'y lubong, tapno baybay, anak lang dito'y, no di kat adda ka, Apo, namang supply, ti amin nakasapulak, intad mo iti angin, Apo Diyos, na yang angas ko. So, at talaga klangkin ka, apresyaran ka, bigbigak, Apo Diyos, tinangaramidam kanyak na isang sangayanak, apresyaran ka, Apo, iti panangaramid mo kanyak. Idinto, natapo ka klang, pinagbalinak na tao nga kastoy. So, agyaman ak unay king ka. Insalakan nak, insaganaan nak ti pagyanak, inbagam apo nga anak nak, kat siyak ti tagapagmana iti pagariyam. So, agyaman ak apo, itaglaplapisanan nga blessing, ititid mo kanya. So, amin garod nga ramidag apo, itad ko, italag ko king ka, akas, iti pakaiday-dayawa. Agyaman na unay Apo Diyos kinka. Dahil tati kayat iti Diyos kaabsat, kada tayo nga namati. Ada kada tayo ni Kristo, kompleton iti biyag tayo. Kat amuyo, insalakan na tayo, inagasan na tayo, yung saan lang reta, prinotektaran na tayo upay, iti likudan, iti kabuso. Ada ni Kristo kada tayo, saan na tayo nga kayang atakian iti kabuso. Una na awan, iti amin nga puwersa, iti siknat, na mangpadas nga mangdadal kada tayo nga agbaligi. So, anyaman na ita nga, arami diti kabuso, nga mga padas, nga mga guikin ka, nga mga ipababang, nga mga itanay. Wala pa, so mabalin nga may tiklib ka, mabalin nga kinain na ka, ngayon kuna iti Diyos inkarinam, nga saan ka nga agtalinad, iti dayta. Takuna iti Diyos saan ko nga ipalubos, dayta nga may tiklib ka, no awan iti panguspuso na nga bumangon ka. Kuna iti Diyos aramat at dagita, para iti pagimbagam. Kuna iti Diyos inkabil ko kinka, dagiti karit. Inkabil ko dita puso, dagiti tarigagay. Kat saan ko nga basta na inkabil dagita nga karita panunot mo itapusom, no awan iti pamuspusak nga maipatumpa. Kat kuna iti Diyos kada tayo, anayon tayo nga agbaligi. Anak na tayo ni Apo Diyos, protektaran na tayo nga kanayon. Kat kaya iti Diyos kabigbigan tayo nga anak na tayo ni Apo Diyos. Kuna man anak na iti Diyos. Praise God. Amin nga tao, kaya iti Diyos kabigbigan da, nga isuda kat anak iti Diyos. Kat umangay di jay nga mang patigkar iti pamati tayo. Mang pabilad ka na tayo. Tak na amo tayo nga kanayon iti ramidan tayo. Once na bigbigan tayo ni Apo ko na ng panatun ka tirag ko, panatun ka iti talnang. Kat magtalinag ka nga talag kanyak ko na iti Diyos. Itad kuking ka kat laplapusanan nga inanama. So saan ka garod nga may busan iti inanama. Maadaan ka lang tayo iti kan kanayon nga inanama. Kaputa ti Diyos iti adda nga mangidaldalan kin ka. Amen? Praise God. Ada ti istorya iti libro iti Luke chapter 4. Ani Apo Jesus ket indalan iti espiritu idiletang. Ket nagyan ijay tilas ori ti upat nga pulong aldaw kinupat apulo arabii. Saan anangan iti uray anya ket nagbisin. Kalpasan na sinulisog ni Satanas iti namintalong nga daras. Imbaga ni Satanas kini Apo Jesus, no mapagbalin mo nga tinapay daytoy nga bato, mapaneknekam nga sika iti anak iti Dios. Amo yun ang apay ni ibagbaga ni Satanas.
Kini Apo Jesus nga mapagbalin mo, nagbisin gamin ni Apo Jesus iti dayta. Haan nga nangan iti laspod iti upat nga pulong aldaw, kinupat nga pulong rabiang, anangan iti urean niya. Ket pirmi iti bisin na. Gumunda away mo't ni Satanas nga mangsuliso. Kini Apo Jesus, ket kunana mapagbalin mo na tinapay, daytoy nga bato. Kunana, no sika iti anak ti Dios. Pagbalin naman karon daytoy nga tinapay, daytoy nga bato. So kaya ditoy ni Satanas nga ni Apo Jesus ket ipaneknek na, ibasar na, iti kinabalor na, iti makuna nga kabailan na, kinmabalinan na, aramidan. Deti panggap ni Satanas, nga ibasar ni Apo Jesus, iti kinapatid na, iti kinabalor na, iti kabailan na, kinmabalin na, aramidan. Nga kuna ni Satanas, numapagbalin mo nga tinapay, daytoy nga bato, mapaneknekam nga sika iti anak ti Diyos. Ngayon kuna ni Apo Jesus, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. So saan lang nga tinapay ti pagbiag ti tao, ludikat ka nagiti sasaong rumwa, manikot itingiwat iti Diyos. So kaya't nga sa uwan ni Apo Jesus ditoy, kat kunan I don't have to do anything to prove who I am. I know who I am. I am the child of the Most High God. So ni Satanas ditoy kakabsat, kat saan na nga kinaya na inalilaw ni Apo Jesus na ibasar na, iti kinabalor na, iti kabailan na, kinmabalinan na nga aramidan. Kaya ito'y kararamidan ni Satanas kata tayo. Kaya't mo tayong alilawan ni Satanas nga ibasar tayo, iti kinabalor tayo, iti kabailan tayo nga aramidan, iti kinalaing tayo, iti kinangato tayo. Tanuwanas nga maalukoy na tayo ni Satanas nga ibasar tayo kung natin, natanukak, tanalainga, natanukak, tanapigsaka, ado dagiti na aramida. No agbasar kanton ija iti kinabalor mo, iti kinapatag mo, ijay magtan nga kaya na kan ni Satanas kabuyudan isulat iti umayan magtan iti na pride nga kapanunutan ket kuna ti Biblia iti na pride ket may bababa ngam iti napakubaba ket itanto ni Apo Dios. Ngam saan nga nagbaligi ni Satanas kini Apo Jesus iti dayta nga sulisog. Ket may kadwa nga sulisog inaro ni Satanas ni Apo Jesus ket inpan na iti nangato nga lugar. Ako na nakin kuana, inpakita na kin kuana dagiti kinabaknang iti daytoy nga lubong nga kunana nusika ako na dyan, itad ko king kaamin na gito'y nga pagpagaryan. No agrupbab ka nga dayaw kanya. Yan ko na ni Apo Jesus, get thee behind me, Satan. For it is written, thou shall worship the Lord thy God, and Him only thou shalt serve. So kahit nasa uwan dito ni Apo Jesus, I don't need provision to prove my value. Uri na kita nga kinabaknang ako nga kasapulan na kita taknoy panagnet ko, iti kinapanor ko. So manan kakabsat, saan manan nga nagbaligi ni Satanas, tapno anilawan na ni Apo Jesus, nga ibasar na, iti kinabalor na, iti kinabaknang. Kat iti may katlo nga sulisog, inpan manan ni Satanas, ni Apo Jesus, iti kangatuan nga pasat, iti templo. Nakaad-adudag iti tao, iti baba, as talaunay nga mariugwa. Kat kuna ni Satanas kini Apo Jesus, kuna na, nusika iti anak iti Diyos. Sige man garo, tumpuak ka man garo, iti daytoy nga building. Tada nga nakasurat kuna na, nga dagiti anghel, kat luton da iti sakam, tapno saan ka nga may didkol, iti bato. Manipod iti daytoy nga surat kakabsat, aramaten mo't gayam ni Satanas iti sa uti Diyos, na pangalilaw na kadatayo. Ada dagiti taktika, modus operandi ni Satanas nga mga lilaw kadatayo. Nga, uray nga po Jesus, na sinulisog na inaramat na kayo. Sige man garo, no, talaga nga sikat anak iti Diyos. Tumpuak ka man garo, iti daytoy nga building. Ada nga nakasurat na dagiti anghel, sa utan da ka, aywanan da ka, kat saan may tidkol, dagiti sa kami, di ba to? Yan ko na ni Apo Jesus, di ka sulisugan, iti Apo, a Diyos mo. Di kayat ni Satanas dito, kat tumapuak ni Apo Jesus, agpasikat, di kayat ni Satanas, diswadya kayat ni Satanas karati ko, di agpaspasikat tayo. Kasi di kayat na, ni Apo Diyos, sana nga kaya, hala kasapulan. Iso nga uri pa iti, makuna nga tatang, nga panawan, kakabsat nga panagmin ministro, haan ko mga dyan milagro, iti makuna nga pamatyan tayo. No di kat ti pamatyan tayo, kat dyan sa uni Apo Diyos, ta iso da ito sa uti Diyos, kat milagro na itibyan tayo. Saan ko mga kadabi dyan makita? Ta saan nga kayat ni Apo Diyos nga kasapulan nga dagiti ministro, na hagit agpasikat nga, garamit ka dagiti, ano nga tatatlag, takno mamati tayo, nga iso ti nakaalalilawan dagiti, dumay di nga, di awan iti makita da nga tatatlag, kini Apo Isus, kat kumano damat, sumapuna ni Apo Isus, kadagiti adalan na nga, apay da kayo, panawan da ba? Yang naawatan dagiti nga adalan na iti kay papanan iti biyang ket kuna da awanan iti sabali nga papanan di sikat ti dalan iti pudno iti biyang. So as jay tayo kakabsat.
nga namati nga adda kada tayo ni Kristo, amo tayo nga adda kada tayo ni Kristo, kumpleto ni tigang tayo, adda isuna nga mangpatigko iti pamati tayo, tapno balinan tayo, tagpalinaed nga mamati. Maadaan nga kanayon iti nanama, nga saan nga maibasar iti kinasikat, takno ko na tayo, madatayo, napatag tayo. Kung manayon kakabsat, diya ko na ti Diyos nga anak na tayo. Datayo, dagiti tagapagmana, iti pagarian ni Apo Diyos. So, diya kayat ni Satanas, kini Apo Isus nga agpasikat, nga tumpok iti nga balding, na ado dagiti tattao iti babapir, ni ka umariupot. Tapno once nga no tinumpok, makita dagiti tattao kat mas daw da, kat magunod na nga dagos iti kinasikat. Ngam ko na ni Apo Isus, I don't need to do anything to prove my value. I know who I am. I am the Son of the living God. Manan kakabsat sa manan nga nagbaligi ni Satanas nga mga lilaw kini Apo Jesus nga ibasar na iti kinapatag na, ibasar na iti panakaamuna nga isuna kat anak iti Dios. Ang nga kayat ni Apo Dios nga isuna kat paalilaw kin kada tayo kakabsat kan anak iti Dios nga kayat nga malilaw tayo isuna adala kat panakabalin kini Apo Jesus nga kanayon nagbaligi. So kasanuman ti panakabalin ni Apo Jesus inted na kada tayo kaput adda kada tayo ni Jesus. Adda kada tayo ni Kristo nga mabalinan tayo nga mapagbaligyan dagiti amin nga sulisog iti kabusor. May basar iti kabatulan nakin mabalinan ng aramidan ket saan nga nagbaligi, may basar iti kinabatnang saan nga nagbaligi, may basar iti kinasikat, di kinabalor na ket saan mo taang nga nagbaligi. Amoy kakabsat iti maadal ko dito ni Satanas ket kayat na nga sulisugan ni Apo Jesus nga ipanatnat na no sino isuna. Ket adu dagiti tattao nga kayat da nga ipanatnat no sinuda. Saan nga mayat itiriknada, no saan da amay panitnit analaingda. Saan nga mayat itiriknada, no saan da amay panitnit anangato iti adalda. Saan nga mayat itiriknada, no saan da amay panitnit anapintas ti balayda, napintas ti luganda, napintas ti cellphone da, napintas ti suamin nga gamit da. Nga ibagap kin ka, kabsat kin ganyan. Nga adda iti waya-wayakin ka, lumaamiris mo, nga awan iti kasapulang nga ipanitnit kadang iti tao. Amoy yung kakabsat kadagiti nga aldaw, nakaad-ado, dagiti tao, adaw kakabsat kadagiti nga aldaw nga, interesado daw launa yan, kadagiti nagsisikat nga nagan. Tikiyat da nga nagan, itilugan dapat masapul nga kasikatan nga nagan. Tikiyat da nga nagan, iti suot dati cellphone dati suamin nga gan, makuna nga gamit dapat kasikatan nga nagan. Amoy nakaad-ado, dagiti nagsisikat anagan nga bilbilangan tayo, agda kada tayo nga nabanor. Bigbigbigan tayo nga nabanor. Yan saan tayo pa yung nabigtinis mo nga nagan tayo. Bilbilangan tayo, dagiti nagsisikat nga nagan, nga da kada tayo, tapno ti panagrit na tayo, ti bagi tayo kut na balo. Ngam ko na iti Diyos. Kuna na, nabalor ka. Na isang nasangayan ka. Saan ko nga kuna nga, dagita kat madi. But the difference between you, kaya dagita na nagsisikat nga nagan, is God breathed His life into you. Awan mat kit di kakabsat iti dakas na niya tinagan iti lugan mo. Niya tinagan iti cellphone mo, iti suot mo. Iti anyaman nga gamit mo. Ngayon, saan ko mga dagita ti rason nga kunam nasaysaya at iti feeling mo. Kuno nasaysaya at iti panagrit namin iti bagay. Kasi kami kakabsat niya. Dagiti Kristiyano ka dagiti nga panahon. Ay, well, nasaya ato ni tiriknak na danak iti kastoy, na danak iti kasjay, no tilugan ko kat modelo, no ti badot kat dikas kasi katari nga badot. Amo yung kakabsat, mabalot tayo iti kasjay, no ibasar tayo iti kinabalor tayo, nga kadagiti na ba, nakapaligat tayo. Ngamin, amo yung kakabsat, no anya ti sikat itatang tawin, sabalin to manen ti sikat no sumarunong tawin. No anya ti modelo itata, sabalin to manen ti modelo no sumarunong tawin. Kat agparparigat tayo lang nga ng kamkamat, kadagiti. So ti kayat mo kadi nga nagan iti lugan mo ket kasikatan nga nagan, tapno ti panagrit nam iti bagim ket nabalor. Ti kayat mo kadi nga nagan iti suot mo, ti cellphone mo, ti suamin nga gamit mo ket kasikatan nga nagan, tapno ti panagrit nam iti bagim ket nabalor. Wenno ibagam iti kas kini Apo Jesus, nga kunang saan ko nga kasapulan nga ibasar iti kinabalor ko, iti makuna nga kinabaknang. Saan ko nga kasapulan nga ibasar iti makuna nga kinabalor ko, iti kabalak kinabalinak nga aramidan, tapno mayat iti panagrit nam iti bagim. Saan ko nga kasapulan nga ibasar iti kinabalor ko, iti makuna nga kinangato iti adal ko, iti makuna nga kinasikat. Han ko nga kasapulan nga ibasar iti kinabalor ko, kada kita ko na ni Apo Jesus. Gapo, tanay isang sangayan na anak iti Diyos. Anyaman iti kasasaad ko tata, naragsakat na ta, gapo, anak na iti Diyos. So as jay tayo mat kakabsat, anyaman iti kasasaad tayo, naragsak tayo na ta, amen?
Mabalinan tayo lahat at agrang ko, gampo tapanpanagan na tayo ni Apo Diyos itiran ko, panpanagan na tayo titang na ipapain na kay kada tayo, iti aglap-lapusanan na inanama. Kasta kakabsat iti, kayat iti Diyos, nga pagtalina ilang tayo. So nagmayat kakabsat, nga adda tayo iti kumati, nga da tayo kat anak ni Apo Diyos. So adda garod kada tayo iti waya-waya, adda garod kada tayo lahat iti rag-o, mabalinan tayo lahat garod ti agragsak. Anyaman ti sitwasyon tayo iti biyak. Mabalinan tayo lahat ang apresyahan ni Apo Diyos. Takuna na anak na tayo. Katda tayo, dagiti at tawid. Iti pagarian ni Apo Diyos. So mabalin na ko ng kinapo, Daddy. Mabalin mong awagan, iso na, Ama. Amin nakasapulak isab-sabot mo. Giyaman ang Apo Diyos. Apresyahan ka ang kanayon iti biyak ko. Itag ko nga kanayon iti pamadayaw kinka. Sika Apo ti kanayon iti talukusok. Sika lang Apo ti pagdependar. Muy rita karaminan tayo rito. Nesang sangayan dito iti matang ni Apo Diyos. Maragagsakan ni Apo Diyos, gamit at dati dito ay may isang daydayaw kanya na. Awan iti sabali nga tanggap tayo di yung mangitanok kini Apo Diyos. Mang apresyar kini Apo Diyos. Bayat nga daydayaw tayo, akan kanta tayo ko natin Diyos, I will command anointing and blessing. Kada kayo nga anak ko, mga apresyar kanya. Ito nga nagmayat kakabsat, iti agdayaw kini Apo. Anda tinidumdum mga rag-o, panakagas nga agay ayos. Dito mo nga makita iti nananay nga rag-o. So, dito ko nga na-experience. Manikot idang ministro ha. Hanap ko, awanan dyan ako na nga. Awanan dyan gundaway mi nga pa nagpaspasyal. Nakaslaiding nga. No, kasi ko mga adati, may sa ko mga tawan, luluduwa nga tawan. Mapangkalimot ko magpasya. Kasi kahit dagiti ti pamilya. Kasi kararamitan mi. Kasi kaya pasya. Namamon dadakit sa Saudi ako. Ikong compare ko, iti biyag ko idi. Uray no kasyarot amin nga inintiro nga kahit nga matita ti mata. Nabasa manipod iti sa uti Diyos ko na iti matakot saan nga mapnag kaslay ti baybay nga mapan amin nga danong ti karayan ti ubog mapan ijay nga madalat ti kayat na nga makita. No nakita na jay tulo adalat taman ti kayat na nga makita. So saan nga mapnag? Nga iti kinada tayo kinaapo Diyos itoy nga makita tayo tinanangay nga panakap na. Mapasyang mo dagiti lugar. Babaen iti panakaaramat mo ang adda nga kanayon iti rag-o nga ipapay na iti tayo. Iti panakaaramat ko bigla ada iti hawis nga mangibingay iti mensahe ti Apo. Iti may isang lugar iti sulsulinat na lugar iti Nueva Ecija. So dapan kami nga pamilya. Kaya nagragsak nakadanan kami ijay. Naragsak pinasanguan da kami iti dagiti na ala ja karayan nga bunog kada sa tiba ko nagmayat kakabsa. Permi iti rag-o ipapay iti Apo kada tayo agdaydayaw kanya na ngamang sabat kadagiti kakabsat isu nga iti daytoy nga lugar amuyo iti umayan mi ditoy kas talapunay nga rag-o ada tinidumdum mga rag-o iti panagtitipon tayo na daydayaw kini Apo Dios ket dayta ti kayat iti Dios nga pagtalinaedan tayo nga apresyanen iti kiniimbag ni Apo Dios nga isu na iti bigbigan tayo nga isu na iti ama tayo datayo dagiti anak na. Kat magtalinab tayo nga kanayon iti kasjay nga kapanunutan, ano tayo nga kaya maguyudan iti kapuso. Gamin iti kayat iti kapuso, kayat na tayo kapagbalinan nga anak na. Iwoffer na, iti kinabak nang iti iti lubong, tapno malpus, diya sa iti ako. Kayat na nga, baludan na ka iti trabaho, baludan na ka iti kwarta. Kadagiti nga panpanawan, no, apay nga iti simbahan, gat saan pay nga mapunpuno. Ngamin, ato dagiti offer ni Satanas. Dege ginagtrabaho idi nga isuhan na makagimong idi ta double pay ti Sunday so trabaho matan isu pa pay diay kas diay dege taktikan ni Satanas adu dege pamuspusan na idi manan aglaklako pinadas ko aglaklako dita market kadege goto o may sa oras sa gasot na tao dua gasot na tao di customer ko agpila-pila na no Sunday mas karo manan kas handa ko nga palubusan nga pan makigimong nga man idayaw kina Apo Dios Apo bigbig apresyaran ka gyaman at manipod ka dagiti nga saom Apo Dios itan-ok ka pinagbalinat ng anak mo so gyaman na so ni Kristo nga inawat tayo dito isuliayon iti mangted ka dati di pa nakabalin anyaman dagiti amo nga kaya adaman diyan nakabaludang ko ng Apo da kamat kanyawon siga ti mangted ti waya-waya kanya kuna ti Biblia in Christ we are complete kompleto na itibiyag tayo. Dahil kakapsat iti pangapresyaro tayo kanayon kina Apo Diyos. Kompleto na itibiyag tayo. Takin Kristo, nagtaeng iti sigubukon ng kina Diyos. At dakin kwa na amin, kita tini espiritual na bendisyon. Amin nakasapulang itibiyag mo, at dami ng kin Kristo. Kat nagtaeng ng kin ka. At dakin ka namang subsupply, iti amin nakasapulang itibiyag mo. Kat tatagurod kakapsat. Haan garod nga kaya iti Diyos nga
ibasar tayo, itibiyag tayo, kada iti banbanag nga dagita. So saan mo garod nga ibasar, iti kinabalor mo, no kasano iti panang trato, iti tao kinka. Saan mo nga ibasar iti kinabalor mo, no kasano iti kangato, iti adal mo. Ken saan mo nga ibasar iti kinabalor mo, no kasano iti kaadu, iti gamang apinundar mo. Ken saan ka, ang nakadependar, iti panang apresyar, iti tao kinka, ngamin iti tao, kat adda panagbaliw na. Adda nga adda kakabsat. Kas kina ako Jesus kakabsat. Ipupukaw dating ko na iti, Hosanna in the highest, blessed is he that comes in the name of the Lord. So pagpadayawan da iti kinamaysaya na. Ang apresyaran da iso na. Manipod kaubingan, ingga na tinataangan, agragsak da. As talaunay nga excited da nga makakita kini Apo Jesus. Kininawat da nga kasari. Ngam talo na nga daw iti napalabas. Dagijay matla nga tattao, imbis ko mga ipukaw da, ti Hosanna in the highest. Saan matlan, ti ipukaw da matlan akong kuna da, crucify him. Ilan sayo iti cross. Saan may nga kayak iso na. Hindi nga nga may lansan ni Apo Jesus in the cross. Kat kasapulan na, dagiti kaasibigan nga gagayam na, kaputulungan na iso na. Dagiti disipulo nga nang itidan na, itibiyag ng awan damatan. Inbaga na nga agpuyat da, pagkararag da, nga para kinkwa na, ngam nabannog da, kat naturog da. Amo yung kakapsat numaminsan, iti tao apresyaran da katata, ngam inton bigat guraan da ka. Ibaga da nga napintas katata, ngam inton bigat awan bibiyang da kinka. So if you base your value on itima ko na nga tao, no ibasara mo dahil kang kinabalor mo, itima ko na nga panang apresyar iti tao, ngam inton handa kang apresyaran na. Iti panagrik nam to iti bagimon kat awanan iti kasiskan na. Iso ako na iti Diyos, saan mo nga sapulan iti panang apresyar iti tao kenka. Bayam nga siya ti mangibagano sino ka. Kat ko na iti Diyos, anak ko, sika. Dahil dati ko na iti Diyos kakapsa. Ngam iti daduma ko na daw, anak na kaya mo iti Diyos, ordinaryo ka lang nga tao, alamagi ka lang nga tao. Ngam ko na iti Diyos, agtali na ito. Kuna na, sino ti Matyo? Siya po na ti kuna ti tao. Kuna ti Diyos, anak ko, sika. So, anyaman iti baga iti tao. Anyaman iti panang trato iti tao kada tayo. Kat saan da nga may pababa iti kinabalor tayo. Saan da nga mabaliwan di kinasya sino tayo. Anak na tayo tayo iti Diyos. So, saan tayo huwag na aklunan. Iti anyaman na ibaga iti tao kada tayo. Nga negative. No, di kat aklunan tayo lang nangyigin baga iti Diyos kada tayo. Anak na tayo iti Diyos. Dahil gamin iti panakabalin tayo kakabsat. Nagtalinag kumain iti kapanunutan tayo amin. Anak na tayo iti Diyos. Umanayan di ay kakabsat. No, ang mong anak na kay Diyos, ang kakamadanagan. Ada iti Diyos na mga protektar. Mga salsalak nipkin ka, mga itidkin ka ang kanayon iti kinapiksa, tapos mapagbaligyan amin. Ada isuna nga kanayon nga mangitalankin ka. Talaga imbag iti ima iti Diyos. Isuna ti mang papaspas iti amin nga rami iti imam. Nada ka kiniapo Diyos ko na amin nga rami ti imam. Pumartak, umaligtak, mabindisyonan. Amin nga pagturungan dagiti sakam, mabindisyonan. Isuna nada ka, iti panamati nga sikat at anak iti Diyos. Among nga amin nga rami dagiti mabindisyonan. Kat no anak na ka ni Apo Diyos, adaan ka iti asi, adaan ka iti ayat. Adaan ka iti ayat, kada iti ministry iti Apo. Diyan aramidan nga pagayatan ni Apo Diyos, blessing nga glaplapusan ang iti biyante. Amo yun apay nga kaya tayo maramidan iti nimbag ti pada tayo matawag gabi. Amo tayo wanda kada tayo ni Apo Diyos. Diyan adda ni Apo Diyos kada tayo. Kaya among napay nga maiturid mo, nga tumulong iti mo ko nga reti nga ministry, nga maaramat dagi dyan, blessing na dating kang nga pakinulawahan iti sa uni Apo Diyos. Adda kami iti panagtalit mo kini Apo, nga iso natin mamangtad iti kasapulang. Iso natin ang tagking ka, iti kasapulang, kat gapo dyan panagtalit mo kini Apo Diyos, mabalin mo. Ito dagito, kat maharamat dagito, kita ni Apo Diyos ko na matalit ka garod ng anak ko. Ipaimak garod kin ka, iti dakdak kapay. So unay iti Diyos, no matalap tayo kadagiti blessing na ipaimay ti Diyos kada tayo, ipaima na pa'y kada tayo kadagiti dakdak. Iba isa nga pagtaangan, naglaplapusan ng itimakan, saan nga may busan na tatimakan no nakayat at tangagpakan. Nadadagitigan gana at umayda nga agpakan, puna iti Biblia, kanto nga pulos ng may busan na ita, itimakan. May bless, amo yung ditingan lugar, yaman ako na kinahapo Diyos. Ididamdamo ko na kini Pastor Nestor. Pastor, no, magpapan kami dyan, itatahan ko mga kasapulan natin. At important dito sa Oti Diyos. Ang bayan i-explain ko ito. Anong blessing mo kasi nga may dumayak dito binasak ti sa Oti Diyos. Aglap lang po sana. Agda ka na kwa na ti ayat iti Diyos. So ang kumabaling nga napudan di ay. Ang kumabaling nga ibaga nga saan. Tanong ko na ti Diyos. Once nga agda rin dyan, haan nga maibusan. Aglap lang po sana. Kasi iti Apo ka na ti Diyos. Agda ti Apo. Agda ti Apo. Agda. Mamuyo di kayo lugar na kapanak.
uray lang danom, awan pa'y. Kat isursuro kanya dangan po na, jam umay ditoy, diyan lang manibagbaga ti offering ti bagbaga na, agparpariga, agdawat pa'y ti bagas, kung kuna na, akan na gamin nga namati pa lang. So ako na, awatan nyo iti parabot iti Diyos. Kat once na inawat mo iti parabot iti Diyos, diyan ti naikin ka, nga mga ramid karigiti amin na pagayatan ni Apo Diyos. Kat una na, kaputa matalap ka karigiti ka blessing, tinapod na diyan, araramaton tayo, ito yung blessing karigiti ka kapsat, nagapukin ni Apo Diyos amin di kita. Inpaiman ni Apo Diyos yan. Kat kuna ti Diyos, tistingan ka ti basit, kat tumatalap ka ti basit, mapagtalkan ka mo ti ado. Ti saan nga mapagtalkan iti basit, saan mo ti mapagtalkan iti ado. Ibagbagat na iti gamin ka kapsat, adda iti Diyos ka tayo. Adda ni Kristo, iso natin matin aramid karigijay ka kapsat. Iso nga dayta nga ayat iyo kakapsat, aramid na nagapo iti Diyos. Di pa namati tayo, nadatayo kat anak ti Diyos, kaya iti Diyos ka at talinag tayo, iti pamati iti dayta. So anyaman garo iti baga iti tao kada tayo, anyaman ti pananglait iti tao kada tayo, saan da makontrol iti masakbayan iti biyag tayo. Iti kinabalor tayo kat nagapo iti namaraswa. Dayta kakapsat iti kinapudno. Ti Diyos inaramid na kagarisang sangayan, nakaskas daw kakapsat. Iso nga nabalor tayo, napatag tayo kat kaya iti Diyos kabigdigan tayo dito. Apresyanan tayo garo ni Apo Diyos, kanayo nga isuna iti nang damili kada tayo. Basag kakapsat iti pagbaga dito ni David. Libro iti Psalms chapter 13, 139 verse 14. God, I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. So daydayaw ni David kung kuna na apoy tantan pa. Idaydayaw pa. Apresyadan ka Apo Diyos. Inaramid na ko na isang sangayan. Inaramid na ko nakaskas daaw. Apo Diyos kiti aramid mo kat nakaskas daaw. So once nga mabigbig mo iti kinabalor mo, di tamatan nga makita mo iti bagim, makita mo iti kasasaad mo, na isang sangayan ka, nakaskas daw ka nga aramid iti Diyos. So naamong garod dayto yan, saan mo garodan nga kuna nga saan ka nga napatag? Nga awan ti kestis ka, nga awan ti sir-servi, saan mo nga kuna nga saan ka nga nabalor, saan ka nga napintas, alas iti agong mo, analas iti tiyuna. So saan mo ngarabrabakan iti aramid iti Diyos? Hanto yung padpadas nga ngarabrabakan iti aramid iti Diyos. Amuyo ko na ti Diyos, napintas ka, na isang sangayan ka. Adaan ka, ti eksakto nga, kinataya, eksakto na kinaababa. Na, kung na ti Diyos napintas ka, gapo, taaramid ka. Dahil ko na ti Diyos. Na isang sangayan tayo, gapo, taaramid na tayo ni Apo Diyos. Nakaskas daw tayo, gapo, taaramid na tayo ni Apo Diyos. So kaya ti Diyos, di ka panunutan, iti kabuso ka na tayo, isang dentun, napagaropen nga ordinaryo tayo lang na tao. Dahil tagamin, iti mula iti tao, iti kapanunutan. Ay, diya ka nga ito lang, ordinary ka lang na tao niyo, kung matipam nito. Nga hanti yung aklunan na gaya kakapsa. Nabalor na na tao. Napatag na tao. Isang sangayan na, inaramid na, iti ang mga tao ng Diyos. Amen? So, dahil pagtalinadan tayo, iti panunutan tayo. Hanti yung aklunan, iti kunan ni Satanas, iti biyag tayo. Hanti yung nagpahaba, at ni Kristo, iti biyag tayo. Anak na tayo ni Apo Diyos. Kahit awanan, ti kasapulang nga ipanagnak tayo, kadagiti tataw. Umanayan, Diyos sa uwi Diyos. Anak na tayo ni Apo Diyos. Kakapsa. Kung nati tao, ordinaryo ka lang nga tao, dahil kung nati tao. Ngayon kung nati Diyos, sino ti Patyo? Siya kung nati tao. Kung nati Diyos, na isang sangayan ka, nakaskas daw ka. So kung nayo man kakabsat, nakaskas dawak nga tao. Nakaskas dawak. Kaputa aramid na kiti Diyos. Kaputa aramid na. Na isang sangayan nga tao. Nang sangayanak nga. Kaputa aramid na kiti Diyos. Kaputa aramid na. Kaputa ti aramid iti Diyos, nakaskas daw. Kaputa ti aramid ti Diyos, nakaskas daw. Nakaskas daw nga talaga ti aramid ni Apo Diyos. Na isang sangayan na talaga ti aramid ti Diyos. Na balor, na patag iti aramid ni Apo Diyos. Kinaramid na tayo ni Apo Diyos na patag kayo. Ada iti kapadasak, may papan iti na ito. Iad-adal ko kada kayo. Ada iti malagip ko. Ginmata nga iti pantalon. At ibalor na ko 3,000. So magmamanungal daw, ginmata nga na iti pantalon. At ibalor na ko 300. Hindi kita, ginatang ko iti 3,000, ginatang ko iti 300. At padadamat na pantanon. At padadamat itsura, at padadamat kadakkan. At padadamat tela. At padadamat nagpintas. Ano, sir? Talagang napintas iti itsura na. Yung gayang, ada tinagdiferensya na, ada nagsinabalian da. At sinabali na tinagan. Ginatang ko iti 300 pesos, hindi kita tinagan na indigo. Ginatang ko iti 3,000 pesos, hindi kita tinagan na 5 o 5 Levi's. Isu gayang nga nabalor, depende dyan nagang tinagaramid. Gaputa na tanok, dyan nagang tinagaramid. Nabalor, napatag. Kat itinayting nga kanito, idig kalara na tinangaramid kung katatanukan na Diyos. Kapabaloran ka garod. Napatag ka garod.
Amen? So saan tayo mo ordinaryo, gorod? Na isang sangayan tayo, nakaskas dao tayo. So titunggal may sa alukuy, nagtalinood tayo, tinga pamati. Saan mo gorod nga palubusan, saan mo nga aklunan, nga kuna titaw, ordinaryo ka lang nga tao. Nudigat na isang sangayan ka, nakaskas dao ka nga rami ti Diyos. Kat mo no, kuna iti Diyos nagtalinood tayo, tidaytoy, nakapanunutan, iti daytoy nga pamati. Gaputan na mati tayo nga. Anak na tayo ni Apo Diyos, babalan iti panangawat tayo kini Apo Diyos, kas Apo ti mangisalakan tayo. Kuna iti Diyos, itid na kanayon ka na tayo iti ragpo, itid na kanayon ka na tayo iti kinapigsa, itid na ka na tayo iti panakabalin, nga mga ramit nga tuloy iti makuna nga pamati kini Apo Diyos. Kuna na di Romans chapter 15 verse 13, ilapunos iti Diyos ka na tayo iti nanama. Babalan iti panagpalat tayo kanyana. Nga datayo kat anak na, datayo ti agtawid, datayo iti insaganaan iti Diyos iti pagyanan tayo. Kat dayta iti kuna iti Diyos nga adda ti ragpukin ka. No, agtalinood ka iti dayta nga sa upo na iti Diyos adda ti ragpukin ka. Adda ti aglaplapusanan na inanama tayo. Ngamin mo minsan maonganan tayo iti nanama. Ngam kaya iti Diyos agtalinood tayo iti pamati. Anak na tayo ni Apo Diyos. So saan ka garo din nagtutugaw nga mga ay iti bagin. May kung kumparam iti biyag mo kanang iti daddo mo ay bagpay na kita kaanak ti baba. Nangkon ko na ti kabuso. Awan 5 ka hangka makapanon ti college. Marigrigat iti pamilya, marigrigat kang tulatan. Ngam, kuna iti Diyos, anak ko sika. Ipit ko ti amin na kasapula. Mga rami na makanayon iti pamuspusa. So saan ka tutugulatan ng mga ay ti bagim, ludigat ko ng apoy tanong ka. Idaydayaw ka, apresyaran ka. Sika nga kanayon iti mga sapsabat iti amin na kasapula. So nadaan kang tun, iti kasjay na kapanulutan. Kuna na, mailap na punos kingkat, aglaplapusanan na inanama. Kapag aglaplapusanan ka tinanama, saan ka nga magaraw? Anyaman nga trahedya ti sumambay. Saan ka nga maupay, uray na awan pay, dagiti kayat mo. Saan ka nga masuron, uray no saan pay nga nagumod. Dagiti nakapong, no saan pay nga naagasan iti sakit mo. Saan ka nga madanagan, uray na awan iti makita mga pamuspusan. Gaputan mo nga ti Diyos, mga rami ng alayin ti pamuspusan. Kat kaput ang talot ka kinaapo Diyos, mahinanama ka mga kanayin kinaapo Diyos, una na punuan na ka, kunnagun na ka ni Apo Diyos, kaglaplapusanan nga inanama. Kat kaput adaan ka kaglaplapusanan nga inanama, among nga ti Diyos kat matalot nga Diyos. Amom nga ti Diyos kat aday iti trono. Amom nga iturturong na dagiti addang mo. Amom nga ti plano na tingka kat nagtimbang. Mabalin nga awan ti makita nga pamuspusan. Yang kaput addaan ka taglaplapusan nga inanama. Ti Diyos mga rami nga kanang iti pamuspusan. Malagip mo dagiti sa uti Diyos. Ang ungay palubos king ka titigat na saan mo kaya nga lasatan. Adak na kanayon nga tumulong king ka. Anak ko sika. So ako na ni Apo Isus, apediyo makitaan dagita nga ama. Sika nga ama, idinto nga dakas ka lang, dawat king ka, anak mo ti tinapay, ikam ayat ti ulot. Sika nga ama, idinto nga dakas ka, aramidon ti na imbag ti anak mo. Sana yang na ti ama ti unay lingitan, aramidon na pay ti mas na imbag ka na tayo. Iso nga intun awan ti makita ti nga pamuspusan, intun adda tayo di katanaan, itirigat, kunay ti Diyos adda nga kanayon nga ikamin, ti dalan nga mabalin mo paglisyan, takno kanayon ka nga baligi. So kunay ti Diyos itat ko nga kanayon king ka ti baligi. Basta talinod ka ti pamati nga anak ko sika. Hang ka nga panawan, saan ka nga baybayan, tibiyag mo kot adda ka dagiti ta kulap iti ima. Dahito di kaya ti Diyos nagtalinod, iti panunod tayo, takno na ti ker nga kanayon, iti makuna nga pamati tayo. Suno ko na ti tao king ka, ordinaryo ka lang nga tao. Awalan, saan nga babaliwan iti biyag mo kasta kalatan. Denggam diya, iti may isang napayag mo, iparwar mo diti bayan. Gaputan nga tin kari ti Diyos tibiyag mo, kat iso iti may patungpay. Amen? Diyan kakabsat iti mapasama iti biyag tayo no inya tin bagay iti Dios iso diyan i-declare tayo. So man umay kada iti sitwasyon iti biyag saan nga may parbon. Hanto yung agkararag nga basta latan no diyan panunot tayo no diyan jacket tayo no diyan mahikna tayo. Dudi kat agkararag tayo nga no anya tin bagay iti Dios. I-declare tayo iti bagay iti Dios. Kunang Apo Dios sandak nga panawan, sandak nga paypayan. Kunang Apo Dios iti bagay iso ti templo ti espiritu. No kanayon mo i-declare iti so ti Dios kunang Apo Dios anak na. Siya ti tagapagmana iti pagariam. Kunang Apo Dios iti mo ti amin nakasapulak. Isabsabat mo iti amin nakasapulak. Apo Dios ako nang adda ka nga kay kanayon nga umibkibing kanya. Tinag-imbang kay imam adda lat nga manilangdalan kanya. Sika Apo ti man binbindisyon iti amin nga ramidon iti imak. Ti ramidon nga saka. Apo Dios apresyaran ka. Dagi jay kakabsat iti kayat iti Dios. Nga umunag tayo nga umunag iti sao ti Dios. Addayaw tayo kini Apo Dios babaan iti panagdengdengeg iti sauna. Tauna na iti revelation. Nagasat dagiti agdengdeng. Tarig ito'y nadingdinggan tayo, iso na ito'y timang papilit, tipamati tayo. Iso timang pataod ka na tayo, tipamati nga na espiritual.
Ngamin no saan ka nagdengdengag iti sao ti Dios. Ti pamati nga daking ka agbanag nga pamati nga natawan. Di pamati nga natawan, di kinapudno nga makita ti physical nga mata. Mamati ka lang nga naagasan ka, no makita ti physical nga mata nga naagasan ka. Ngem no agdengeg ka ti sao ti Dios kunana impay ko kinkan ti panakaagas, addakin ka ti panakaagas. Kunana addakin ka ni Kristo, addakin ka nga ipapay ti panakaagas. So addakin ka ti panakaagas. Ket numan pay ti physical nga bagim kat agsakit. Nung daytoy panunot mo among addakin ka ti panakaagas. Sumabalin mo lang apresyar ni Apo Dios. Diay ti pamati ka sa nga na espiritual nga nagapula ang manipul iti sao iti Dios. So hantayo ko mga mabanog nga agdengeg ti sao iti Dios. Hantayo nga sumardeng nga dayaw kini Apo Dios. Ket daytoy ket lifetime process. Nga ipapaimot ka datoy iti Dios itaglaplapusan nga ina nama. Rag-o takno mayat jerik natin yung latang agday-dayo kini Apo Dios. Amo yo kung unod kada kayo dagiti nga sao iti Dios, agawid tayo nga adda iti rag-o nga may explain. Naan anay nga inanama, panakaagas na agay-ayos ka datoy. Gaputa dagiti nga sao ni Apo Dios kunana agas iti espiritu, agas iti panunot, agas ure pa iti physical nga bagi. So daytoy kakapsat. No kasapulang iti kalalaingan ng doktor, addakin kan iti kalalaingan ng doktor ni Jesus Christ. Adda kada tayo, agasan na tayo. Isabsabot na pa iti amin ng kasapulan tayo. Nakaim-imbag ni Apo Dios. Kasta iti imbag ni Apo Dios. Kapot among daytoy. Mabalin nga saan nga naipatungpan dagiti kayat mo, saan nga nasumbatan dagiti kararag mo. Maupay ka, sarimadin ka, umatras ka dagiti rapahap mo. Ngem, no addaan ka, iti panagtalot kini Apo Dios, addaan ka, kaglaplapusanan nga inanama, among ano niya, ti pagarok, ti kabusto, nga magdadaal kin ka, ti Diyos ka karamatan na para iti pagimbagam. Kanayon nga pagimbagam. Una na Romans chapter 8, verse 28, agbanag na imbag amin, iti biyag tayo, gapu, taambo tayo, ti Diyos ay ayatan na tayo, sumabalin tayo, magayatan ni Apo Diyos. Kadiyay kakapsat, iti gunguna, na iti Diyos ka tayo, ibanag na aming limbag, kimadaan tayo, iti panakaawat, nga noan niya, ti pagarok, iti kabusto, nga magdadaal ka tayo, aramatan na amin, para iti pagimbagan tayo. Kakuna na, iti panagsangit kat at naglapan. Gaputa daan kat aglaplapusanan ngayon na nama, itirag ukot pa umay, iti agsapa. Amum, itirag ukot pa umay, iti agsapa. Saan nga talinawid tila dingit, saan nga talinawid iti iday. So isaludsud ka kapsa. Anya garot, iti aglaplapusanan ka. Aglaplapusanan ka kaditi panagdanag. Ako na, kasalungatan, kasuyak latangatan. Awan natan, ismayaatan iti glap ko. So aglaplapusanan ka kaditi panagdodwa ko. Ay, awan na tamok nga mo. Ada ti pagbaliwan na nita. Mas ulbar nita nga problema. Una aglaplapusanan ka kaditi panakaupay nga po. Ayaw, nagbayag mo una dito. Ayaw, kasanumot dito nga biyagan. Ay, nabayag una yan. Kahit nga sa uwan kakabsat mo, adaan ka ti kasta nga kapanunutan. Aglaplapusanan ka ti kamali nga bana. Ngam, lutari gagayang, iti aglaplapusanan nga inanama. Apresyaran ni Apo Diyos, agyaman ka kini Apo Diyos, agyaman di sitwasyon ni tibiyang, ekspektaran na di banbanag, ang panag na pabortin ka, ang talinod ka, ti pamati dyan ang pasang na naramidan ni Apo Isus, di tamot ka nga ti paborit ti Diyos, may napupulos ka. Di tamot ka nga makitam, iti pabor iti Diyos, kaya iso iti may parangarang iti tiyak mo. Kat dagita nga problema nga kasla nga permanente, temporary na lang dagita. Ipakita ni Apo Diyos ka natin, na temporary lang dagita. So, nung na ti Dr. Wasan ka nga magasan mo, nung na ti tao, ordinaryo ka lang nga tao, ang nagigit aklunod Hando yung aklunan lagi siya kakapsat. Hindi kat aklunan tayo, doon niya itimbaga iti Diyos. Kuna iti Diyos, inkabil ko kintan iti saok, inkabil ko ti tarigagay di da pusong, kat kanayon nga mga rami da ti pamuspusan, at lumay patungpal amin na kita. Dumtang ti aldaw, kuna iti ako, adda kayo iti siguro, insaganaan ko iti pagyanan. So agtalinad kayo iti pamati, anak ko, da kayo iti agmana, ada gito yung pagkariyak. Amen? Praise God. Nawaya garo nga magipagtakdar kayo kanya. Ideklara tayo garo iti sao iti Diyos. Nangagan tayo, anak na tayo iti Diyos. Isu na ti mapresya, isu na iti mapadayawan. Ito tayo garo tingkwa na iti amin nga pamadayaw. Hallelujah. Praise God, praise God. Sige kapsat, saan mo sayangan da iti nga kanito. Awanan iti kas iti da iti nga kanito. Once nga palampasan da iti nga oras, awanan iti kas iti da iti nga oras. Gundawayan tayo, iti kinadgati wag may maysa. Apresyaron tayo guro ni Apo Diyos. Kung natin yung Apo, agyaman na. Inaramid na po na isang sangayaw. Itantan o ka Apo Diyos. Inaramid na kalakaskas na kao. Iti aramid mo Apo Diyos. Kalakaskas na kao. Agyaman na Apo Diyos. Inbilang na anak. Agyaman na Apo Diyos. Siya pinagtawid na magariyan. Agyaman ka Apo. Agyaman kami Apo Diyos. Nasaan ka mga idumdum mga dapat. Sige kapsat. Ang may isa tayo. Malagagsakan ni Apo Diyos. Noong nga ba tayo itigiwa tayo ng mga presya kita. Iparwar tayo na niya diya dati puso. Kung na iti Diyos na niya dati puso tayo sa pinwa itigiwa tayo. Kaya kung gamutan dati Diyos ka na ibuwan at managtayo. Kaya na po Diyos ang yaman ka.
You seem so far away, just a million miles away past the time. I haven't lost my faith. I must confess right now, it's hard for me to pray. What to say? Where to start? As you give the grace, in all that's in my heart, I will sing, I will praise. In my darkest hour, through the sorrow and the pain, I will sing, I will praise. Let my lips to honor you, because your word is true. I will sing. Wala pa Diyos, ikan kami Apo, di panangitan sa dokumentin ka. Agyaman kami Apo, itirap mo, ay panpunod mo kada kami Apo. Agyaman kami, napanpunod na kami, di kinapigsa. Agyaman kami Apo, Diyos, inaadam mo kanayon, ikipiyag mi Apo. Agyaman kami, kadagiti karim Apo. Na kami, dagiti kagapagmana, ikipagariam. Agyaman kami Apo, Diyos, kadagiti nga sa may suti kaya mo, agkalina, diti panunod, diti puso mi Apo. Dahil ito yung sa Apo, timang patpatibgar ka na kami, mangmangtod ka na kami, taglap na busanan nga inanama. Saan kami nga may busanit, inanama Apo, Diyos, iso na apresyahan na ka Apo, kanayon. Sikat may parbang Apo, Diyos, nga umawat itidayaw. Kurang na iti nga rabi, Apo, Diyos, nga panangitang katok, bigin ka. Agyaman kami unay. Iti kinaimbag mo Apo, nga saan nga maibus, saan nga agpipus. Sika Apo, ipangitadam mo iti amin na pamalaya. Kadagiti nga kakapsat Apo, Diyos, agyaman na kitibiyag na Apo. Iti pasat da iti nga ministry Apo. Nakakadwami Apo, agdaydayaw kin ka Apo, Diyos. Kakunam Apo, kadagiti sao. Ngayon ito nagmaymay sa kami, agdayaw Apo. Ibukbuk mo iti bendisyon. Oray pa iti biyag nga agnanayon. Agyaman kami Apo, Diyos, iti biyag nga agnanayon nga intedmon kada kami Apo. Ilak na pulos mo kada kami. When Apo, itedmi garot kin ka, iti panang apresya Apo, itinaramid mo iti biyag mi. Itararamidan iti biyag mi, itararamidan pa iti biyag mi. Agyaman kami Apo, itaglap na pusanan nga kinimbag mo Apo, Diyos. Itik ayat kinasim Apo nga iwalpulos mo kan kanayon iti biyag mi. Kararag ko Apo, Diyos, iti parabor mo, nga maibulos ka na gito yung nakakapsak, nga talinaat iti biyag ka. Kas unam Apo, Diyos, nga ibiyag mi Apo, nga gamatalag kin ka Apo, sumayaat nga sumayaat, kumintas nga kumintas. Kat anyaman nga aramid iti kabuso na mga padpadas nga mangguy, kanagiti nga kakapsak nga mga itawad. Idiklarak, iti daram Lord Jesus nga nagari si Jesus. Maburak amin nga aramid iti daras. In the mighty name of Jesus. Agyaman kami Apo. Di pa nakabalin, manipod, itinagan mo Apo Jesus. Inted mo kada kami iti authority Apo. Namang paksyak, iti amin nga aramid iti daras. Katatoy Apo Diyos. Manipik namin iti kinimbag mo. Makikita mi Apo, di pa nakabalin mo, agay ayos iti biyag mo. Kat Apo amin nga blessing Apo. May gulbulos ka na kami Apo Diyos. Kat kararag kumot Apo, aragiti mo kupin Apo. Iti salon Apo Diyos nga matalinagad ka na po. Nga maragragsakan mo, dagiti nga naganag ka, mangkikita ka na po. Nga dumakal da Apo Diyos, nga malaglagip da, nagparagiti sa Apo, mga magaganda. Dumakal da Apo, makaya-ayo di sa mga na. Karagiti ngayon ina, Ama, para kami amin dito na Diyos. Agyaman kami, karagiti kami, blessing nga may lagnapulos di biyak mi. Panakaagas o Apo, kay ayos ka na kami. Waya-waya Apo Diyos, ragpo, alna, kinabig sa Apo, at mapagpaligyan mi amin, nga para sa itibiyag. Agyaman kami Apo Diyos, kat kurang dahil nga rabi, panangibag kami, di kinibag. Amum Apo, sa pakumbaba kami, sa mga amum Apo, nung kasama kami at kinagyaman kami. At kami amin dito nga katap sa Apo, na sa papakumbaba di sa mga sika Apo, di pangipitugan mi, di amin nga pamadayaw, kinakanta. In Jesus' name, Amen. Kanta yung man tinabang na papatayaw